uqhubeka kwelabali izolo abuze lona ngoba usike wanomdla kumlo umuntu ngoku abuze ba intoni ekwenza ufile into ba abantu baku PhD level wena use primary ba zintoni ezo ngiqomba kukho izinto ozaxa sozifunda trying to catch up negenge le uqomba ezinye izinto mina andiziva olhlobo ukweceke ubuze ba so njengoba ithethe olhlobo nina ndive mina ingathi ndiva isithi aqomba akunike ke lo nkcazelo yabo uqomba so andiva guys inoba yilento ba ndiyafika kwezindawo so ezona zinto endandine question kuzo kakhulu into ye head covering nento ye jewelry nento yemitshato ne-racism so ukuzo topics zoyifunda ndihlala ndinemibuzo and fumanise uba ke ndinemibuzo ye-newcomer kanti abantu ekudala beyihamba lendlela bona sebeligunqwe limandi sebeyayazi ukubona ufike endaweni ufike wenze kuba kusenziwa kodwa ubuqonda unemibuzo ngiqomba ndiyidanda head nami apha izawuthini nalento uvela ushiye ke kwezi group ezo uhambe uye kwenye elandelayo ushiye uye kwenye elandelayo kuba unemibuzo kodwa ke ebiseyihamba phambili ngokapha emibuzweni ungayilibali lemibuzo kuba sizawubuyela kuyo lemibuzo yezi zinto eziyi4 emane ndiziquestion